Bagaimana sebuah mesin roasting kopi diciptakan? Inilah awalnya. Plat besi kami potong, rangkai, dan las satu persatu dengan presisi. Setiap sambungan diperhitungkan agar kuat menahan panas. Panel digital dirancang dengan sistem kelistrikan stabil untuk mengatur suhu secara akurat. Burner diposisikan optimal, menghasilkan distribusi panas pada kopi secara merata. Semua detail kami uji berulang demi konsistensi proses roasting. Mesin ini bukan sekedar alat, tapi fondasi cita rasa kopi yang sempurna. Happy roasting!